Kalau ke sana guys, ini pijakan untuk jalan kakinya guys kecil guys tuh. Kesananya guys tuh, agak ngeri guys. Agak ngeri guys. Untuk umpan cacing guys ya. Kita lempar aja guys. Nah, lempar aja di sini guys. Saya main dalam guys ya. Sampai dasar nih. Nggak kelihatan guys ya lampunya guys ya. Tuh guys, langsung guys tuh lihat tuh. Tuh terus up. Dapat guys. Dapat guys. Guys tuh. Wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Yucep Kreator. Nah guys, kali ini saya mau mancing nih guys ya. Mancing di sore hari guys nih. Tepatnya pukul 4 sore guys ya. Gak apa-apa 2 jam lah mancing sampai maghrib guys ya. Nih untuk spotnya guys. Nih tuh. Saya ini sekarang berada di hutan guys. Berada di hutan. Bukan berada di hutan guys, pinggiran hutan. Nah tuh di sebelah sininya, sebelah kiri saya nih spot mancing guys ya. Potensial nih guys buat mancing-mancing ikan nila, ikan gabus banyak kesini guys, ikan patin apalagi guys nih. Nah ini untuk spotnya guys ya. Di pinggiran hutan saya guys nih guys ya. Nah, di samping saya sebelah kiri saya nih danau guys. Nah saya juga mancing nggak terlalu fokus ke mancing guys ya. Saya cuman mau mereview guys ya, mancing cuman sekedarnya aja lah. Karena kan ini udah sore guys ya. Kita review tempat ini aja guys ya. Spot mancing danau guys, kita review guys. Yang di pinggiran hutan ini guys nih. Tuh. Nah guys, sebenarnya di belakang saya tuh kuburan guys, pemakaman umum guys ya. Kelihatan gak guys tuh? Tuh kelihatan gak guys tuh? Agak ngeri guys ya. Ntar saya ini ya videoin guys ya, area pemakamannya guys ya. Dari sini juga dari belakang saya kelihatan guys. Dari belakang saya kelihatan guys. Oke guys ya, kita review spot mancing guys ya, yang berada di pinggiran hutan guys nih. Ini hutannya guys ya, nih tuh lebat guys, ini hutannya guys nih. Nah ini spot danau nya guys nih, spot mancing guys nih. Oke guys ya, kita review aja guys sekarang guys. Oke guys, sekarang kita masuk lebih dalam lagi guys ya. Ini bukan di tengah hutannya guys, di pinggiran hutannya guys. Nah di sebelah kanan saya tuh spot danau guys ya. Nih ini cukup dalam loh guys nih, bekas galian pasir guys. Ini kedalamannya nyampe 25 meter guys, 25 antara 30 meter guys. Nah guys, kita masuk lebih dalam lagi guys, tapi kita harus hati-hati guys. Ini karena kan ini hutan guys nih, takutnya ada ular guys. Nih tuh. Oke guys, kita masuk lebih dalam guys ya. Masih agak ngeri nih guys nih, agak ngeri guys. Ini tuh guys, lihat guys, akar-akarnya bergelantungan guys tuh. Tuh lihat kan tuh, tuh akar-akarnya guys tuh. Tuh itu ada bunga apaan guys tuh.
Oh guys, ada bunga guys. Nah, kita masuk sini aja guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita masuk lebih dalam lagi guys nih. Nah, saya berada di sini agak ngeri guys tuh. Ada pohon bambu guys tuh. Nih tambah suasananya tambah ngeri aja guys tuh. Tuh itu pohon bambu guys ya. Tuh. Kelihatan kan? Nah, di sini spot mancingnya guys. Cuman orang jarang mancing di sini guys. Kebanyakan di sana guys. Tuh, yang di pesawahan itu guys. Kalau di sini jarang guys. Tuh. Ini agak-agak ngeri guys spotnya guys. Kita harus hati-hati guys. Tuh, agak dalam guys ya. Agak ke dalam, agak gelap guys. Saya nggak bohong nih akarnya guys. Tuh akar-akarnya guys. Tuh. Sampai ke atas guys. Ini guys. Akarnya banyak banget guys. Tuh bergelantungan kayak di hutan belantara guys tuh. Kalau ke sana guys, ini pijakan untuk jalan kakinya guys kecil guys tuh. Sananya guys tuh agak ngeri guys. Agak ngeri guys. Pijakannya kecil. Terdengar suara-suara kayak orang bernapas guys. Agak ngeri guys ya sebenarnya di sini guys. Kayak suara ada orang bernapas berat guys di sini guys. Nah, situ juga ada pandan cucuk guys tuh. Agak ngeri guys ya. Nih guys, yang kata saya di sebelah kanan saya tuh pemakaman tuh guys, kelihatan ke pemakamannya guys tuh. Tuh di balik rimbunya akar-akar bergantungan guys, di sebelah sananya kuburan guys. Kelihatan nggak guys tuh? Tuh kelihatan nggak guys tuh? Saya zoom ya. Tuh ada yang merah tuh guys keramiknya guys tuh. Ada yang warna putih tuh. Tuh warna biru tuh keramiknya guys ya. Tuh mana? Kelihatan guys ya. Nih. Tuh kelihatan kan guys? Warna biru guys keramiknya gitu. Itu kuburan guys. Di balik rimbunya akar-akar bergantungan, di dalamnya kuburan guys, pemakaman umum guys. Banyak pohon pandan cucuk guys ya. Banyak pohon pandan cucuk guys. Tuh. Ini potensial banyak makhluk-makhluk gaib di sini guys nih. Pohonnya guys kayak gitu guys. Guys ya, saya agak-agak mual guys di sini guys. Agak beda guys hawanya guys. Gak tahu guys halusinasi apa emang benar-benar ada guys. Agak beda di situ guys hawanya guys. Agak-agak mual. Guys. Pokoknya guys lihat guys gede banget guys tuh di pinggiran danau nih guys. Kita jalan lagi guys, kita balik lagi arah guys. Pemancing guys, ini nggak ada yang mancing guys sekarang guys. Udah jam setengah 5 sore nih. Tuh. Guys kita dulu sini guys, kita bikin kopi guys ya. Kita bikin kopi. Duh guys kita harus loncat nih guys nih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, kopi udah mateng guys ya.
saatnya kita rehat-rehat sejenak dulu guys. Sebelum maghrib guys ya, kita ngopi-ngopi di spot mancing nih, tepian danau. Di belakang saya tuh hutan guys tuh, yang tadi saya review tuh kan ya tuh, pohon-pohonnya guys tuh. Kita ngopi-ngopi dulu guys ya. Ngopi guys. Kita mancing sekedarnya aja guys ya, sebentar aja guys mancingnya guys. Pokoknya guys, jangan lupa guys ya, like, comment, dan subscribe di channel YouTube Creator biar saya tambah semangat upload video menghibur guys. Video tentang mancing, ngeplok di alam-alam kayak gini guys, spot-spot kayak gini guys ya, tuh. Saya juga bawa joran guys ya tuh. Oregon Cilincah sama Kagawa guys ya tuh. 2 joran. Untuk umpan cacing guys. Sama lumut, cuman lumutnya udah mati guys. Nih. Oke guys ya, saya mau ngopi-ngopi dulu guys ya. Tuh. Kopi saya belakang guys tuh. Untuk spotnya nih. Tuh. Kita ngopi-ngopi dulu guys ya. Kita taruh di mana nih ininya nih? Di sini aja guys, kameranya guys. Kita taruh di sini aja guys, adanya aja guys, nggak buat tripod saya guys. Gelap guys, gak kelihatan ya. Backlight. Gelap guys ya, gak kelihatan guys ya. Pokoknya kita lanjut ntar mancing guys ya. Oke guys ya, kita mancing guys ya, mancing sekedarnya aja guys. Nggak diprioritaskan untuk mancing guys ya. Balelol ngomong guys ya. Nih guys, kita mancing sebentar aja guys ya. Tadi kan ininya apa sih, intinya kan saya mau review spot mancing doang guys ya. Nih untuk umpan cacing guys ya. Kita lempar aja guys. Lempar aja di sini guys. Saya main dalam guys ya, sampai dasar nih. Nggak kelihatan guys ya pelampungnya guys ya. Tuh guys, langsung guys tuh, lihat tuh. Tuh terus up. Dapat guys. Guys tuh. Lihat guys. Coba ikan apaan ini guys tuh. Mantap guys ya. Langsung disantok guys. Mantap. Nih guys, ikan gabus malas. Tuh. Langsung dapat guys ya. Oke, kita buka dulu guys ya. Dapat gabus malas guys, lumayan tuh guys tuh. Guys tuh, lihat guys tuh. Oke guys, kita lempar lagi guys ya. Tadi dapat gabus, dapat ikan boboso guys, atau gabus malas guys ya. Nih kita mancing lagi di sini guys. Untuk umpan cacing guys ya tuh. Siapa tahu dapat lagi lah guys. Lumayan guys itu gabus itu guys. Kuat ya, di akuarium juga guys, gak bakalan mati guys tuh. Kurang tengah guys. Kalau di jam tuh bingung sih guys, posisi pelampung tuh di mana gitu guys tuh. Ayo langsung, ayo terus. Ikan kecil kalau gini guys. Terus ayo. Nggak langsung ke dalam guys, makanya cuma gitu dimainin tuh. Bingung kalau pakai jam tuh guys. Lihat pelampung di mana, di HP-nya guys. Tuh, ayo terus. Ini umpannya panjang sih guys, cacingnya guys. Terus. Sebelah sana mah enak guys tuh, deket jalan raya guys. Tuh ada yang mancing juga guys tuh. Deket Kerama ada yang mancing guys tuh. 2 orang guys. Ini situasi sore hari tuh guys, ada buaya KW guys lewat tuh guys. Buaya KW lewat guys, buaya KW. Tuh saya jom ya tuh. Ini banyak di sini guys nih. Biawak guys. Atau buaya KW.
Ini belum ada sambaran juga guys. Cacingnya mati apa ya? Mati cacingnya guys ya. Jadi nggak bergerak cacing itu guys di dasar guys. Ini sekitar jam 5 sore guys. Bentar lagi maghrib nih. Kita sampai jam setengah 6 aja guys ya. Tuh. Guys tuh lihat guys tuh. Ayo terus. Kena ini mau guys. Wah, habis guys umpannya guys. Padahal ditarik guys tuh.